Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar kempor mazé ziín manúic ókkol Rezaiyar fisali, Nusalimma Surar fisali, Inicca Surar fisali, Dilmoiddar fisali, baade Arusur fisali, hodún foijjonto gúrar fán lager manúic. Manúic inore Ruáingga hoó zaibo? Ín Ruáingga niki? Ín Ruáingga óile hámaha Ruáingga koumor dorot tákibo. Ruáingga maa boinaindóre zulum zana goijjé de inor gairot tákibo. Nizor hándan furai felaiyé, nizor hók loi felaiyé, eé? Nizor don doulot hári loi felaiyé de loi felaiyé Borma sorkare. Zena gorí gorí yare asé kotol goijjé de, haçi haçi yare tak goijjé de, furai diyé de. Hín manúic honnúa? Hín Ruáingga no né? Te itará zodi Ruáingga óito buli, itará eçé dol bañdí bañdí yare koumore bula butki maitto né. Buzó báiyain ókkol, zibá Ruáingga asé, hakiki Ruáingga íba dec sar, íba hók sar, íba hókolla ham gorér, íba hókolla mater, Alla hók, Allaye hók Allare hók de de. Hókolla mehénnot gorá foribó. Ze Ruáingga hakiki asóli nosóli Ruáingga ókkol asé, híine hók loibálla mukabela goríbo. Mukabela gorón sára Arkanor zobin no faiyum añára. Yián mani loiya hotá báiyain ókkol. Fura duniyar mazé itihasor mazé yián rekod goijjá. Yián statement bair goijjá ekkuwari. Zar hók tattú luwa fore, hún diya foribó, mal diya foribó, jan diya foribó, kurbani diya foribó. Kurbani don sára, jan mal don sára, zominor girós ói no fare. Mone hoilé kafer óggoi, mone hoilé musolman óggoi. Hámaha hókolla mehénnot gorá foribó, foribó. Toi zetará mehénnot goré, hétará hók faibó. Kiyá añárar zaga yián, añárar zobin. Yáttu 1200 bosór age óti Ruáingga koum Arkanor zobinor mazé girós. Toi girós híinoré de asé ehón furulla banaiyé, girós híinoré de asé bádimma banaiyé, háñcca banaiyé, hone militari sorkar, Mog bagi adde militari bagi din óiye. Te héçe bútore hítara de asé, hítara añárar koum hodún de asé, nica faní hábaiyaré, Mog fanná faraiyaré de asé, ki banai felaiyé, kuñir banai felaiyé, cótan banai felaiyé. Toi cótan híine de asé, ki no sine, Allaré no sine, Allar hókumoré no mane, Kuranoré no mane, nobiré no mane, nobir gozuwaré no mane, nobir mehénnotoré ítara mani no lo. Ítarattú amantu billahir uore ki nai? Amantu billahir uore biccác nai. Hétolla kaferor fise fise soli farer, kaferor funte funte duñri farer, Mog bagir dalal boni farer, militari sorkaror dalal boni farer, Mog bagire hána háiddo di farer, kela di farer de. Íte amantu billahir uore ki nai? Íte sabet kodom nai. Híte na idhar ka na udhar ka. No buzíla hotá? Híte ikká yó no, híte ukká yó no. Iín añárattú buzá foribó báiyain ókkol. Héndilla héndilla maincór duara koumolla luksan aiyér, koum luksan fori zargói, ar luksan óti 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 hoddúr tolat foillam báiya há. Debal añsá bazi gelam moidé noni. Aró ki? Aró ki? Yá itará ziín cuni cuni manúic loi hoór, Dilma moidde folana, dosana, ei sei, thai finna, mai finna. Iíne Arkanor hók loi faribó de héndilla hálot tuáñra dekór, aró 100 bosór loi faribó né tará? Honó hálotor mazé loi no faribó, honó hálotor mazé. Garanti di hoi fariyum. Garanti di hoi fariyum de, na Dilma moidde loi faribó Arkanor zobinor Ruáingga, na Rezaiye loi faribó, na Nusalimma loi faribó, na Cuaimeng loi faribó, na Inicca Sura loi faribó, na Arusu loi faribó, honó kiyé loi no faribó. Kiyólla yián hítara ziín ham gorér hín koumiyotolla gorédde no, hókolla gorédde no, báiyain ókkol. Feçolla gorédde, biyaitta ne der biyaitta feç híballa gorédde. Ar ki kissúlla gorédde no. Hókolla ham gorí óito buli Arkanor zobinor mazé lak lak fuain ókkol de asé, hók loiya banai felaito. Arkanor zobinor mazé Rohingya freedom fighter baade ar honó cókso no táito báiyain ókkol. Hók loinna hodin héndilla, aijja 45 bosór ne 50 bosór hítara Mehénnot goijjé hoódde RSO, Inicca Sura, Nusarima Sura, fálana, dosana, ei se, iín zodi hókolla ham goróiya óito buli, hók dawa goitto buli, hókolla ham goróiya óito buli, hókolla mehénnot goitto buli ere, etodine 4-5 lak, 6 lak fuain fura Arkan 17 wán cóoror mazé agagura ói zaito goi. Ekkán ekkán cóoror mazé bái enókkol 50,000, 50,000 fuain ókkol hétara freedom fighter ókkol banai banai ere eri faitto. Toi ítara to kessú nái kiya, hítara Arkanor zobinot to nái. Hítara Bangladecor zobinor mazé lal fua boni boi táikke, fuñta fua boni boi táikke, kiyólla boi táikke de? Hé, bana sirif koumoré bisi, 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 baár decor mazé Britenor de cúnar duan zuraibálla, ítara koumor fisali foijjé de. Hók loibálla no, zong goríbálla no, Allalla no, dinolla no, Islamolla no, koumolla no. Bái enókkol bana sirif nizor feçolla. Toi democracy wala dec Bangladec iyan. Iyanor mazé foijjonto dua Hasina sorkarore lamaibálla hodún kurbani di, hodún fuain duniyattú furai giyé. Hé? Zominolla kurbani diya mazé ítara age lóti asé, ehóno asé. Ítara hoódde ki, yián zonogonor dec, iín bekkúnore hún diyé, bekkúnore hún diyé, remal diyére de asé, zomin yiánore añára azad goijjí. Tóile bekkúnore to cánti fa foribó, bekkúnore ek dhilla sola foribó. Toi tuáñra ek dhilla no solor, tuáñra monmani gorór, tuáñrattú mone ze mone hoó héen gorór, mone ze mone héen gorí no faribá. Héen hoiyóre kessú fuainde mehénnot goijjé, ekkuare sorkar ottú lamai félaiye. Toi yián tui báfi no faror, yián tui buzí no faror. Mehénnot sára honó ham hásil nái, mehénnot sára honó ham tuñí ki gorí no faribá, hásil gorí no faribá. Hámaha mehénnot gora foribó, kurbani diya foribó. Toi yá ziín duñrer Bangladecor mazé, hítara hókolla duñrer de niki? Hók héngorí fade niki? Hók faibálla, hók mani loibálla, Borma sorkare mani no lodde, mani luwa faibálla, ICJ mazé mamala tuille, tóile judge ókkole fáisala goríbo. Ítara fáisala gorí dibo. Mane, toi eçé tuáñra ki? Tuáñra koumolla mehénnot gorí óile eto bosór hoçé giyíla? Eé? Eto bosór hoçé giyíla ó? Arkanor zobinor mazé 10 dun, 15 dun, 20 dun, 50 dun zaga loi ere boi táikkila de, yá hákiya no tuwa hók. Yá ICJ mazé mamala uiththé. Tóile héçe de crime case mazé, blacklist mazé te uçí giyé goi, genocide mazé te fáñsi zaibó goi. Yíantu basaibálla eçé hók tuwai aiccó de ni kempor mazé? Eé? Kempot ki? Te uçé zoó na, Arkanor zobinor mazé zoó na. Héçe goró na age. Hók tuwaile héçe tuwa foredde. Tuáñr oñçi añzi giyói de, thiañ añzi giyói de, Arkanor zobinor mazé, Bangladecor mazé aiyére tuwaile tuáñr thiañ oñçi faiba né? Hín hamar zeçé aijjé héçe zaiyére tuwa no fore né? Toi yá Arkanor zobinor mazé uçé Aikkafor mazé IDP kempor mazé hodún manúic golaiya asé. Toi híinoré niyalo, Borma sorkarore hoó, iínoré azad gorí de, iínoré Rohingya mani lo, iínoré Rohingya nationality de. Ar zedún de asé Arkanor zobinor mazé Rohingya ókkol asé, eé, iín bekkúnoré mani lo, iín bekkúnoré hók de. Tui mehénnot eçe no gora foredde, eçe ki? Eçe kiyólla moror? Bangladecor mazé eçe kiyólla moror de? Ar hítar fulu sorai der. Eé? Te begairot ókkol, háñcca ókkol, tuáñra zerbadi ókkol. Zerbadi ókkol, Nusalimar fise fise, Rezaiyar fise fise, Thunginnar fise fise, Dilma Moiddar fise fise, duñrodde zerbadi ókkol. Tuáñra ceñth bañdá dibo, boda bañdá dibo, sobor goró na. Arkanor zobinor mazé asé de hín, hánna gana eçe oin hái ar agedde no. Arkanor zobinor mazé ziíne hók loibálla, aijja 12 bosór foijjonto Arkanor zobinor mazé raite dine mehénnot goredde, zukore fukore hábadde, izu bizu zolor mazé gúnzadde, hín hánna gane gúnzar buli thaijjó ni, hín hánna gane mehénnot goredde, hén tháron ni tuáñra, tuáñra hone ki gorí faijjíla né, 12 din tái faijjíla né tuáñra? Honó jomat, ARSU hoó, Mahaz hoó, REF hoó, RNO hoó, Nobi Sinna group hoó, ze group óuk goi na, Arkanor zobinor mazé 12 rait gúnzai faijjó né tuáñra? Hók tuwádde. Hók tuwádde íba honnúa? Rohingyalla. Rohingyalla hók tuwádde bana sirif Arkan Rohingya Salvation Army íba baade ar honó jomat nái Rohingyalla hók tuwádde. Ar ún bekkún nomorot ókkol. Hók tuwaile nizor zobinot zoó na, E maincé no siné, koume no siné, fuainde no siné, en tháron niki? Gura gura fuainde de hoi fare. Hók tuá de íba honnúa, hók tuá de manúic íba honnúa? Eé? Hók tuá de manúic íbaye social media mazé aiyére, aññí fólana, aññí dosana, aññí endi, aññí ondi, aññí endilla de, aññí UCR mazé de, aññí cuni cuni manúic loi de, añára 10 zon de, añára 20 zon de, añára 200 ttu ende onde. Ín hoó de no, hók tuá de manúic íba, íba Allah wala manúic. Íba Allalla buli aró kurban di félaibo, Islamolla kurban di félaibo, Islam dinolla íba kurbani di félaibo. Íbaye kurbani dibo de, zaga híyanor mazé zaiyóre hoibo de, aññí Ruáingga, añár zomin Arkan, añár hók no dódde óite gile tolloi mukabela gorát tágiyum, tolloi eré maramari gorát tágiyum, aññí morare no dhorai, tui añáre mari félaibi de mari féla, honó osubida nai. E héen hoó de zominottú táiyore, e híbaye de hók tuá de Ruáinggalla. Ruáinggar hók tuá de íba honnúa? E manúic íba. Zibáye Arkanor zominottú mukabela goríballa toiyar ói giyé goi. Dheres fini, sóro saman zetún lage hétun gaar mazé toiyar goríyare mukabela goríballa aigiyé goi monti. E Bormar zalem sorkar, añára Ruáingga mani loibi né náki no loibi? Añára Ruáingga koumor hók dibi né náki no dibi? No dódde óite gile tolloi maramari gorát tágiyum. Toré fúrai félaiyum, toré zaga yiánor mazé aito no diyum. Yián añárar zomin, yián añárar zaga. Eçé tor honó zaga nái, toré eçé ek hér óito no diyum. Eçé toré foicíto no diyum. Iín añárar somaj, iín añárar zaga. Eçé tolla sita hola bade ar kessú nái. Yá Ruáingga koumor hók de, yá Arkan eri de. E héen hoó de híba óilde Ruáingga koumor masiha. Héen hoóiyare duniyare dahái fare de híba óilde gaire tola morot fua. Héen hoóiyare fura koumore dahái fare de híba óilde bahádur fua. Íbare hoó de bahádur morot fua. Ruáingga maa bafe cúddo gorí zonom diyé de gaire tola maincór fua íbare hoó de. Eçé kempor mazé añára fólana, añára desana, añára cuni cuni manúic loiyé de, añára 200 añáttu eén loiyé de, eén gorídde, ikká gorídde, UNHCR zaidde, ekká zaidde, ukká zaidde, koumolla ham gorídde, eén hoódde, ín bekkún bokuwas. Bekkún bokuwas ín. Tuáñrar dorhar nái re, tuáñra hín gorí gorí táiyore honó koumor hók aní no faribá tuáñra. Hín gorát tái faribá de. Koumor hók honódin aní no faribá. Tuáñra hín goródde kiyólla, baár decót zaibálla. Hín goródde kiyólla, fet bóraibálla. Hín goródde kiyólla, eé? Hín goródde kiyólla? Nizor fetthó bóraibálla goródde. E koumolla ham goródde no. Koumoré suñódde. Koumoré hók faito no dódde. Koumoré hók loibálla zaito no dódde tura. Cáiya corom nái, enkén begarotor fuain, enkén begarotor fuain, enkén begarotor insan, enkén begairot, enkén háiya corom nái. Koumor muntu aiyóre añára fólana, añára dosana, añára koumolla ham gorídde, añára eénde, oónde, héende, oónde, eén goródde, héenkén gairot nái, héenkén corom nái. Eé, turáre, turár maa bafe lazor luzor faní de no mare. Ó koumor hók loi aibá no, hon gura fuainde hoi fare, koumor hók loi aibá honnúa, Arkanor zominor bútottu dhak maribó. Ó Borma zalem, añárar hók dibi né náki no dibi? No dódde óite gile tuáñrare eçé táito no diyum, añára, yián añárar zaga, ó yián añárar zomin. Yíattú 1200 bosór age óite añárar zaga, yiánor hókdar. Tui añárattú zomin loi félaiyos, añárare, Ruáingga koumoré de asé, tui ki gorí diyos? Boycott gorí diyos. Tui añárar koumor hók, Ruáingga mani loile lo, no loile toré añára eçé táito no diyum. Eén hoóde híbaré de duniyai dhoora de. Héen hoóde híbaré de duniyai sine de. Héen hoóde híbaré de duniyai taarif goré de. Ó, sóiyi, ibá Ruáingga koumor hók tuadde. Ibá na Ruáingga. Íbaré mani lowa za de. Tuáñra Bangladecór mazé ziín bazi ókkol goróra, iín ki hoitám hoillar bazi ókkol tuáñrare ar.